ticket may isa nga outreach ken feeding program tayo. Ken mesapay ket naiyangay iti lectures, iti ubing, ken iti parents. We have 35 recipients of learners. Ngem haanda nga kompleto ita Sir Lawrence ken uray payman ket may itong palmit lang di iti inkarita yo kadakwada. Ragsak kami ta ada nang titulong para kadagita anak ni sir. Ay dakla ba nag-sir ta isupay nga mai-discount mo ti kitubing. Wish ko lang sir kat makabasa da nga nasaya at kan makasursuro da kan amo dati makipagkaibigan ti pada nga tao ken enjoyin dati kinaubing da. Daytoy adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA car rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.